Dosi, Humbolong parottun. Te ei ami attilo ecche. Ama jat bheiun hidokke guri agon se sen sebatte. Te amiyo sedokke agi, ama do sedok mane ama dagani gom bilinei sen no noi. Mane ami sot do prai 30-40 bojor sot agede, sot dangor digol oye, sot lega pora gocche. Tattun do aja goro hobor po, aja goro. Te uddeccho oyede iyen, ecche ami 30-40 bojor ecche ami sot bosobas guri, hintu amar hono iye nei, ekkan gom pot nei, madi patta nei, tar poredi lega pora hoite ami onek durot, 4-5 kilometer adi jebe, sora par oi jebe. Te sinitte amar agettun dhuri hono jon jano iye, suno iye ba dege de iye, hono jon no elak. Te senotte bilinei ami ebol song sebatte agede, etaro bidire agi. Ei murottun o murot, o murottun ei murot gotte gotte ama jinghani jalloi. Te hoyek din agedi amar jen nahi ami head guri oi, jen mane song bui madi, sen Karbi une amar hi gocchon di, tumi iyen guri no pariba, iyen tumi amar oi je amar ekko Karbi committee oye, Land Protection Committee. Te sen tumi jedok bojor heyo heyo, kono tumi iyot thei no pariba, tumi ei jagagan guri no pariba, sedokke guri hoyon. Te sen ami hoi, mui do ba prai badello hono contact no elo. Contact no elo, te ama bor bon no elo, te bhante loi onekbar hoda hoye, hobor pai, te sidu Bodh Gaya edi jeye, ta pobo yo dege, te siyeni tara contact ot elak, te hi oye, te Bhanupriya mane bhante loi contact gocche, contact gurinei te bhante amare ei jinissani holo ai, tumi sedokke guri no thakko, gum jeyo, agedi kono tumi jago. Hubot hi pai, hubot madi patta pai, hubot school pai, hubot hi hoide pot pai, hubot pani pai, sini mui bek hobor pang, iyen honne bo, hintu tumi toma manuchun ek loge puribo, bekkani ek sohojogita de puribo. Te tumi sen guri pariba de. Te sen honne bile na ami, honne logalog, hi ama je, ami do sot ser pach ghor guri agi, ama ma bonun tara sot, tara jamei, ji jamei sot tara milinei mili ser pach ghor. Te tara ekkuno sot bej jat agon bej, jot agon Rengi agon, Riyang agon, hi hoide Garo agon, sot milinei ami tinen adam mui ekkan adam. Mane tara alada alada than, ami alada alada thei, hintu ekkani adam, judo judo gorani ekka durot durot. Hintu tara adamano ek loge age, ama adamano ek loge age. Te sen meeting gorana poredi amaro ei bhante ei memorandum an padedi dui ami hudu hudu de, sini kamo hoi dun. Ami iyette likkei, mane madi pattatte iye do. Honorable Chief Minister of Assam, ama jibe nahi Mukhyamantri, ta idu likkei ami ekkan sidi. Tar poredi Honorable Hills Area Department, Government of Assam, ta idu ekkan de. Tar poredi Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous District Council, ta idu ekkan likkei ami. Tar poredi Deputy Commissioner, Office of the Deputy Commissioner idu, jiyen nahi ama district-o porisalokko, tare hoi Deputy DC hoi de ai, ta idu ekkan likkei ami. Ar ekkan olode of Assam, mane jiyen nahi ama ei madiyeni, sorkaro madiyeni te sai, jiyen mane ami forester hoi. Tare hoide hi Environment and Forest Department. Te sidu ami ama ei memorandum ani ami padei dei. Te ami gelle September major 14 tarigot ami padei dei. Te 14 tarigot padei dinedi ami prai 15 hoite 16 din pore ami iyet jeye, DC office-ot jeye, ba council office-ot jeye, ami hobor docche. Hobor duri duroi ama sidigani lungegon na no lungegon. Te ami aro ekkan ama iyot do bejat agon. Se iyegunne, Rengegunne ba Garogunne tara do bicche no jadon, ami ei sidigani hudu deye. Andu undi pele diyo na hundi pele diyo na baja guri heye sana, tara do bicche no jadon. Aro tarayo ama dokken lega pora nei manuj. Te senotte bilinei ami ekko Garo loinei loi jeye sidu, DC office-ot jeyegoi. Te ami DC office-ot idu jebar agedi bhante more mane di din age training diye. Bole tumi do jeba, Priyadarshi, tumi do jebe, de tui hudu agene some begoi. Te mui hono bhante mui do hobor no pang sini, hintu mui DC office-ot agede jeyong, hintu hono branch-ot ja puribo, hono office-ot ja puribo, sen do prai tor jana age. Te tui hoi dile gom obo de. Mane te hi gocche, te more di din age training gocche. Training gocche mane te hoye, first-e jeba tumi omuk section-ot jeba, jen nahi receive section-ot. Ei sidiyan mane ami edokke guri padebong, edokke guri padeye. Pade hudoi, te sot tara receive guribak, mane jibe nahi tara ami receive clerk hoi. Te ta receive guribo, edokke iye file banebo, se sidigan nigile nigile file banebo no te aro onyo jagat forward guri dibo, mane arek transfer guri dibo de. Te ami receive section-ot jei jui, ei jinissan peyei. Ei jen nahi mui ama hakka iye guri guri, photocopy guri guri anni. Te sot jei jui, mui first-e hoyongoi tare. Bile, "Sir, ami omuk tarige ekkan sidi padeye. Ama DC sir-o idu, sen tomar receive oye na no?" Te sen te hoyede, "Hakkon thak, mui ekka sei dim ai." Te ami hakkon bacche sebe, te sei, se te iyeni dekki. Digi dugo hi oye, te hoyede, "Omuk section-ot jo, mane sen hi revenue branch-ot jo. Jot nahi ama file-lo lungegoi, ei hagojchan lungegoi." Te iyot do receive gocchon already, receive guri guri. Tar poredi ei file-lo banei gunoi hagojchan revenue branch-ot padei don. Te ami sot jei jei pujo gocche, bole, "Sir, ami, iye, ama sidiyan do ubot receive gocchon, receive guri guri to branch-ot, ei revenue branch-ot padei don. Te padei didoi tumi hamani goro na no goro, ami ekka janibatte ecche, ba jodi toma idu goro, tumi goro, ami, amare ekka photocopy dile gom obo. Ami ekka sei paribong, ama adamigunore dege paribong mui." Te hoide, "Thik age, iye, mui do di din hoite tin din oyonge idu, ei iyeganot, office-anot, mui nuo ecchong. Jibe nahi mo ageni elo, sibe tar chutti oye. Te sot mane corona virus onei oi, te chutti loi peye ek majotte. Te Guwahati iye idu hospital-ot lungegoi, lungi lungi te jibe chutti peye, ek mas gorot hospital-ottun discharge oye oi, gorot ecche, hintu jeje duty join no gore." Te duty join te hoyede hi, ba baj lago, gaj lago, nije bagan bagije goro. Te sinit mane judi ekkan jagat thagode oi, te Karbi uniyo te ekka sogot bajebak. Tar poredi manuchchuneyo hobak, "O, iyot edokkor Chakma agon, tara onek puroni odi agon." Te sorkareyo hi hobo, ba MLA boyo hobo, "Tumi ittun no jeyogoi, iyot thago." Hintu ami hobor pei hi, Chakma une hobor pani iyen poro jaga, ami Karbi Anglong district-ot agi, iyen Karbi jaga, Karbi district, Karbi Autonomous Council. Ami ittun jei pebong, hintu jebong hudu? Amar ei council age, ekko guri council age, iyet, Mizoramot, sibeyo hi? Mane ei dikke de ai, pottani, mane hono iye nei, jibe nahi MP, MLA, tara hi nijo budibo nije baniba. Bas, oi je. Pot sebare rasta. Ei pottani sele banga banga. Jigun Mizoramo bidire agon, sigun ekkena Changma lega sigi padon. Ar jigun bare agon, sigun hi godon, Changma lega hidikke tara hobor no padon. Ekkunu hoda hoda gele balokkani age. Mane Changma legagan do Tripura do oye, ta Mizoramot do oye, hintu Mizoramot hi oye, dibak oye, jigun nahi council-o bidire agon, sigun sigi padon, gurogun, ar jigun council-o bare agon, sigun tara Changma lega hi jinis hobor no padon. Hobor no padon. Sigi pan, sigi. Sigi pan, amai dugi. Council-o bidire sigi pan ne? Bare do sigi pan. Sigi pan. Sigi pan. Accha. Changma school-anit compulsory jodi kono. Accha, accha, thik age, accha, sigi pan. Te iyene homme je, mane, sidu do sigi peyon ba siyo do hono osubide nei, hintu ami jebong hudu? Amar hono jaga age jebar? Hono jaga. Tripura sigon guri ekkan state. Jaga nei. Ami gele edikke jum guri paribong oi, na edikke bela saguri thei paribong. Ekkani jaga rot agede 3 lakh, 4 lakh tenga, jodi recharge ole, 3 lakh, 4 lakh tenga di mui hinilung oi bala, te sot mui goranno ba madiyanno mui hei no parim. Madiyanno hei no parim. Iye gura puribo to, mor income gura puribo, mor mokko baja puribo, mor seni tenga nigila puribo, te mui sot thei parim mui di. Te senotte bilinei ami jot age sot dole thei. Tar poredi se jinissani ami bhante hodagani mane ekkano mane ta adej, jen adej de sen ami Honodin iye omanyo no gottong ba no peledong. Se ade je thele, se ade je thele ei jagagani ekdin mane sona dokken obo ba iye tumi no peleyo toma poja ba upobhog guri jebakke. Nadin, nadin, nadin pudin sene tara hobak, "Bah, baba dai ei guri jeyon, madi patta guri jeyon, ami kuno nisindi obo." Olo guri thei paribong. Te sakka tara hi obo? Tara yo lega pora guri guri tara aro sikke amattun bej age agbari. Hintu ami jodi ei murottun o murobot ami gellebar jumi jodi ikkunu undi jebonge, ei bojor undi jebonge. Abar dokke golle no obo ar. Te sidikke ole do sara jinghani jebogoi, bap-bei ma-bon lok. Hintu ami jidikke agi sidikke thebonge ai. Guri don ama hagojjan. Jiyot nahi ami revenue branch-ot jei. Se office-ot te nangan olode PS Johari ACS, mane iye DC soledi additional DC elode te. Te iyen mane edore te mui iyen hodung sange. Bap-bei ma-bon lok, mane tumi kuno gum no jeyo. Ami jedikke guri guri asa gorong bhante hodani ekka ekka jodi buccho bekkune. Te ami jodi edikke guri te mane ama jonoman jebogoi, ma babo jonoman do gelogoi, tara jinghaniyan gelogoi. Te ami amar po saba obak tarayo sidikke guri jebakkoi. Te hi hoide amar na madi patta thebo, na school thebo, na ghor thebo. Te tarar ekku je sode Diphu town-ot tara sele Karbi tarar hudu pattalla building, ghor sele tarar, gari sele tarar, te tarare sele amiyo do manuj. Te amar jen lega pora no thai bilinei ikkunu amar ikko pot degede ye age, ama sroddheyo ama Priyopal bhante pot degede, ami se pode ekka solile amar mane uttom obode ai, mongol obode. Te sen jodi ami bekkune jodi hure ucche guri, mui no hongor je ama jagat jei, sen no hongor, ba mui toma jagat dem, sen muiyo, mui no hongor. Tumi jot thago sen sidubi guri thago, jum heyogoi lagileo, jidu mone hoi sidu, hintu jot sidubi guri thago sen nije nije area ba.